Indonesia Record. Aneka Record. Ba, jenduang jiba. Atau kan klik bungut menceng, menceng bungut ye. Ye, Pak, tu menceng weh. Nebak awak ni. Saya ngemang ci, tutur. Widya Sastra Sudarma pinaka dipanikanang Tri Buana. Ci ngerti sing omong kéweh tu. Pengetahuan itu pinaka suluh yang bisa memberikan penerangan dalam hidup ciné. Makané ci harus melajah, melajah. Sastra itu dija maan sastra? Ring ndi? Telu. Ring ndi? Sastratah, gurutah, swatah. Sastratah paran? Dari pengetahuan, dari maca buku. Gurutah uli ningan tutur guru, swatah uli pengalaman sendiri, itu tekan kebisané. Oh, ci apa? Sing wanci gregek-gregek, sing keruan dak gen ciné né. Apa? Sing wanci bawa ci gedé-gedé ngunyang boreh gen ciné né. Sesuai ngomong ci filsafat. Sasing tanah yun riyawakta, yayatika tanulaken ring lén. Biin ruwet tu. Artiné, apapun yang tidak ci suka dari orang lain, ci jangan lakukan itu terhadap orang lain. Lebih vulgar biin kéné. Kalau ci tidak suka digebuk oleh orang lain, ci jangan menggebuk timpal. Ini lebih vulgar. Kalau ci kurang ci tidak suka dimitrain oleh orang lain, ci jangan ngemitrain orang lain gitu. Kalau cai demen ngemitrain kurang timpal, artinya kurang ci suka diklesitkan gitu, tentu. Oh, gitu, gitu. Halo, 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 ngerti tu. Tu madan tat twam asi, aku lelakamu, kamu lelaku, gitu, gitu pengerti, itu pengerti tu. Cipo, sing doang, cipo. Atau kan klik-klik, nama terus wak matan ci nyeleng matan ci. Lebot bunor gitu, po. Mendengar nasi. Yén saya tu nirgamang cai sing gitu, uli bungkulan, uli jag, uli potongan, uli bodi. Ci tan bina ci cara siap kurungan sesai menang di tajen jeg ci betul. Kadang apa? Wira cai siap kurung sesai menang di tajen gering terus ci sayang anaké bebotoh. Lemah tu bisa pang kutus ci panes dengan bebotoh, bebotoh bisa sing manus, uya manus ci kan terus. Jangan ci sasat matan ci pinu-pinu kelimpit ci bit, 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 bit. Batis ci kapal-kapal makan ci enak-enak jagung sentrat inggin gudam carun. Minum-minum ci keriting deng sama petone sejos. Jiwa siap sai menang. Kalau ingatan, Kadang apa? Asal cai siap kurung sesai menang di tajen, matin ci pasti di tajen. Pasti. 99,9% jeg di tajen ci mati. Ben sepersemelan tu, ulian gerubuk tu. Flu burung. Atau bebotoh sing labé ci borok langsung gitu. Sepersemelan tu gitu. Apa mawinan? Dadi mengeno? Sebab filsafat hidup di atas langit ada langit. Menapa ci sakti, nunda sakti, menapa ci duag, nunda duagan, menapa ci kebal, nunda kebalan, menapa ci wanén, nunda duénén. Beneng lantas ci adu nuju ari naas, ari sial, ari apes ci. Gedé ci batos, 100 juta ci batos, tengah cikin bebotoh ci siap cai menang. Pi gaya ci tengah kalang nengkek ci bebotoh gedé. Kruyuk-kruyuk ci tengah kalang tepuk tangan nak kagum ngen ci siap cai menang bebotoh gedé jani. Beneng lantas siap nelawan ci tu siap papak buruh masih tu. Sai ngemetiang timpal masih siap betul tu. Bangko polon boy. Oh, ya nak lambung kita ba kena jadi musuh seketika aja meplesit bangko semasa masa bangko gerok semasa apa. Jeg ewer widi tu. Batis sini mesti taji tu pemalu nak tebak kena jadi musuh. Jak tas. Kuwi, kuwi seling kucit tu. Kiok, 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 kiok. Pelih ban orang. Kiok, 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 gitu. Makita ci bangun, nyelempo. Makita ci bangun, nyelempo. Bayu dang sitang, bayu keting dang makeras, batis silung. Aduh, cek penggemar, ben maglebug ulung, ben adu penggemar, ben maglebug ulung, kikelung, kikelung, kikelung. Bajane itu teko lantas, akim tajen saya dan itu, Pak, cikin ya, sing dang bangun, ci. Petek cikin ya, so, dua, telu, pat, lima, enam, tujuh, ya, dah, so. Sing dang bangun gedé mau mongkon. Nah, awas iteng mato nelik gigi ngretek naging mukul batis lung. Kalah. Bo ja galah, kedeng jeg isin kalangné ora becundang. Nganteg isin kalangné jujur kan lima buduh-buduh né. Jeg isi baongé bulun cicak. But, but, but. Aduh, ngengkel mau kok. Ada apa? Bungut ngengkel. Ah, gelis. Menin bungut lu. Oh, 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 oh. Jak. But, but, but. Kembali jak. Oh, nyagat. Jak nyeleg, jak nyeleg, bulun cina bodo nyangon sapu bulu to pang kudus manus lemah. Benjapan teko lantas, nyama boboto neng lah taji ja, dia pada seci itu kan lagi tajin yo né. Nya sing klanten taji ada emo sejak yang panci gerias. Taji ngakut pau tak iki, lagi bensinnya aneh, bensin gerias. Kiok, kiok, sing orang aduh sejak gugu, siap-siap kalah. Benjap nek konas nyamo, sayo manulung-ulung, nyuk ne biduang bungkul kang ngekerang asam kone ne. Kampit ci gris, gris kecak kedua. Nelik matan ci orang ados nyegugu kan yo. Gris nyegugu kedua. Oh, bulu nyelik, batis telah, kampit telah, nu tengok jak awak kan. Orang kalkun boyo cangak tidak ngangso boyo. Sumpah jenis itu jangklek dah situ sin pagar aja, sin pagar kan botol lega. Lega, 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 lega. Aduh. Celega, celega, Ji. Di sisian pagar nah, ada senak ngerungun, Ji. Ada nak nik kan man, Ji. Nyung, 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 pasukan buyung. Budi namplak kampit ilang, budi nanyung batis ilang. Rebut kan ya. Benjamin teko lantas si Letnan Jenderal cicing mulang bungkem. Takon kan ya, yang ni tek, icah sih kan ya. Bedak tut gitu. Mesut peseng dang, betlah bayun keting deng ne do. Engkan tut, encan tut. Baca minum soda, encan cicing. Selang beberapa saat, Yén kéngkén jeneng keadaan ning urus ning adaan tajen ngajak polisi, yén sing bagus jeneng administrasi, yén apa-apa sing ngerti sing masalah tajen menajen terus terang sing ngerti to. Jeg uli kelod teko mobil misi Serino. Wiu, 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 wiu. Wiu, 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 wiu. Polisi ngrebek tajen né. Lepung pengkang botol melaib pangkung cebur ngoblan pucung jak jak bungkel tiang jak jak ngo celeng leb sampi leb godel leb. Ci sisien pagar ngoyong lega, lega, lega. Lega, lega, lega. Kolon boy. Masuk kan waci sakti, masuk kan waci ririh, masuk kan waci siteng. Bang pis dasa tali ciken timpal nak mukul timpal. Dadi pahlawan. Nang pahlawan. Udah apa? Ensing bang upas nyak lawan. Masa masih tahu? Kalau ingat ketek hidup cie. Cenik, kelih, tua, bangka, mula monto kan pasal hidup. Cenik, kelih, tua, bangka, udah tua, oke, wah. Dah yang mana? Jelek bikas dah sitang tua kewa beci. Tan bina cici rekaman wek, jangklak ngon ini, jangklak ngon itu. Rekaman wek. Tan bina cici cing berung, tiak yang ngemai, tiak yang kemau, cing berung. Di suba ci tua, ci nu sing mokoh kéné ci beberag. Tato naga dawa ci suba berubah, tato lindung lah déné. Sing amang-amang naga nu sing berig-berig gedik ci lidi, ya. Makanya sing ngorin cai di nu ci sakti, di nu ci siteng. Pergunakanlah kesaktian dan kesiteng itu untuk meyasokertikan gumine. Kalian ci mati, panak ci pasti udah ngurunguang sebab ci ngeyasokertin luwung. Amun cai ngejalan buntu kalian ci mati, panak ci senepuk mambahan yang terpitik kelan ino. Pun unduk ja pe, sing doang ji pe. Ngerti na ji, budak sing doang, jak kene. Moro ji mesiam siot, mesiot. Ji terus sau ji. Kodong apa? Aget man nyelot be gede bedak tukang sau di lacur kleket, sadot ji wog ji di sau. Pe kapan awak ji dadi banah de malu. Suwot dadi banah kene, nap na apa sing man penyen. Ji pe, sing doang ji pe. Saya model-model cercing stres sing ngurus-ngurus cikin kene tu. Nanti wog bungut bang orang cikin pe, sing doang ji pe. Mangkana. Au. Poyan mangkana, saudara. Kita bagi depan cikin. Oh, iya, mari, mari, mari. Gegelan pawarnan lampah sira tuan Gatotkaca. Gegelisan pamargin Ratu Sang Gatotkaca. Mé sampun prapta ané ngancakan Kerenda Tala. Sampun Ratu mangkin baosang rauh ri panepi siringan gumi sané mawasta Kerenda Tala. Akuih gumuruh swarikang raksasa karenga. Duh Déwa Ratu, sesuryakan raksasa Déwa Ratu. Ngempengan jagat Déwa Ratu. Kéwala yatna ngraris ampunan tuna diana yatna. Wah. Ana manusa bina rupa dateng ing kéné. Manusa tapuan, raksasa juga tapuan, yéto mangadang lampang mung yén sang apu kalaganta. Beruang, beruang, lamakaning wong mauluh, muang apu prayojananmu. Raksasa kalaganta kéwala waken talingan tumakawa. Aku iki tansah ngaran Gatotkaca, satria Pringgandani. Dateng marangké tansah wipraya pét pancrang kala praguna. Mapan ya ngawi kasmala, ngawi uru-ara ané kunang swarga. Mapan yayat iki sira Gatotkaca pinaka dutané Kanang Déwa mangké dateng. Gatotkaca. Pangayu bagia kita dateng ing kéné. Mapan bobab-bobab kita rumuhun. Amejah sira Sri Narendra Kala Pracona. Tanang laran tumangké yatna-yatna. Beh. Yén walu ayu kuweh larasan tu. Beh. Rebut, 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 rebut. Gatotkaca dateng. Wah, ana manusa ngamang kana kang Yuda. Yatna. Yatna. Minta urip, iki urip. Sakti temen ikanang manusa. Waduh. Ya. Raksasa kalangan duaya ing awak. Tontrigi salirang Dananjaya. Jani, bo. Bin pidan, buin. Jani, bo. Sing bungut mati kena kecepit balon, bo, jani. Mai. Napi pelih tiang kén ru? Nyén ru run ci. Cang ten sing ajin ci. Yén ru kal ngamatiang tiang ru, sikut aluh ru. Da ru ngantem tiang upin ru kan mati tiang niki, tiang mara ru kal namong niki ru. Ru yang ngamatiang tiang jak 12, tebar thank you very much yang ru jak mat mat yang mat mat yang. Jangan mati ru, mati ru. Pepang dasa pegawai dealer kau mulai sing ngidang mayar ru. Yang mati yang mati ru. Yén ru ngamatiang tiang ada sing nak bengong ru, tan bina cara macan ngamatiang bikul. Macan nyén? Ru. Bikul é? Tiang. Tidak ada orang bangga. Kalau dia macan, singalah tandingannya. Dija ngalih singa? Ru, ru, tiang lah singa ru. Yén saja ru ngidang ngamatiang singan tiang saja ru anu sakti temen dari madi macan. Alih singan sia pang taén macan mapetopo. Alah. Merdah dolén anang. Tenang, aku tenang, paling alih di gedung Mario alih sing ada, jaban puri alih sing ada. Dangin pampan alih sing ada. Sudah lego. Aduh nak cengit. Uyut ya. Engkene. Jala kono matan sengat bong gono mu tebal tuh kecak-cak mas nang dia. Nyén bani ngomong kéto, Ngut. Orang kan malu. Ngomong ngono tuh. Nyén kena nak cenik mungkulné. Aro jak liu nak suryak-suryak po, aro jak ngeng ati po. Saja saja cang jadi sto gebuk cang yo. Soal melem ke cang, cang gebuk cang belé, sada ubung jak cang soalé. Melem sing nglawan, semadi cang kamu nglawan. Oyo. Lam lam cang lam. Oyo, sing level lagi. Né, né, bo singa. Né macan patandingan jani. Yén sajan cai prawira lan sambungan kancuté. Gemenglahang mati kelawan idupé lan. Jani bo, kacenik ora é. Taman raksasa gedéné. Cicing méng jantuk to. Mai, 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 jani bo lan. Gelahang mati lawan idupé, mai. Wéh, kok milu-milu sih juga engko. Kok milu-milu sih. Sing apa-apa ci mai to. Kadang bangkau pinas nih. Lemot-lemot somong tuh, gitu badannya. Yang jelema yan apa tuh? Di sini nepuk unduk jeg gemalan kene sing pat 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 sing bang ngomong nanti. Ané gedé dadi jak ngomong, jenis jak ngomong jan pasang bawa tuh. Aduh. Aduh. Kewa di di wih ratu mimi teko ben jenis tuh. Wah, anu siap bekisar iki. Wah. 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 Sebet ya. Wah. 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 Wih, ring niki. Wah. Wah. Pangkau. Mati nanya. Mati nanya. Mati. Mati. Mati nasé, mati nasé. Bior. Mati, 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 mati. Bananya, bananya. Bungut sini nih. Bior, bior, gedé, bior. Mati nanya, mati nanya. Bah. Mati. Nang. Nyan sing mati, Nang. Nanyang yo. Kalaluh. Awi yo. Nanyang kan ngomong tenaga dalam kéné. Ring kéto jadi sidang jadi berganyo blok blok blok. Won. Nang tua sing kapah-kapah dong, cara lambat kepak geledak. Geledak, geledak pelan namun pasti gitu. Kudu ora tunan. Manusa yatna kalaganta ya iki geni asra geseng kalaganta yatna. Terus. Kenapa? Kuwi kaya ngapa cara gelar sangut yang lebang sibak. Sakti temen ikanang Pragolo. Kéné, kéné saktiné. Beneh bebani kén déwa, kén widi, masa kén awak sakti. Kelan ila-ila ngaba kesaktian. Di gumi sing ada ilmu itam, ilmu putih, makejang ilmu luwih. Kala suba ngabet né, mbok lantas yén anggon ngaé jelék, ilmuné itam dadiné. Yén anggon ngaé rahayuan jagat, putih ilmuné. Yung, yung. Makané ila-ila ilmu yang sednane corak ja anggon ngaé rusak, kok. Yung, yung. Patut, patut. Kéwala ayu manastapa kalaganta dualén. Nggih, titiang ten ja kéweh ngiring Ratu. Nguni-nguni ané kunang swarga, pesananing déwa pawé kunang salwara lawan sira Gatotkaca. Dugas Ratu cenik rika ring swargan, dugas nikang matiang kala pracona. Déwa sami ista diwata, Sambu, Wisnu, Sangkara, Mahadéwa, Ludra, Brahma, Maheswara, Iswara, Siwa, Batara Bayu ngicén Ratu senjata kesaktian. Yung, yung. Mangké kuwingin. Nah, nika ampun sinalih tunggil jep melawan nika. Lawan api? Kuwingin. Nggih, tiang mabalih. Tansah angregepaken kunang japa mantra semah kuat bajra. Tansah ujang bayu bajra. Wah, mangin bareng jemak layangé dunya. Aéng saktin sangkala pragala ngidang mesun senjata nang api, ces, biur. Kudang alas kadén puun bané. Telah negara tetangga ya andus. Duweg Sang Gatotkaca tu upin-upin apa ya. Mesun angin barat tu angin puting beliung apa beliung puting apa puting nyonyo sing ngerti raga tu. Inget kan puting-puting kan tu. Cuk magulung-gulung kan ban api menang kaja kumis Mélem telah puun bané. Kebakaran jenggot Mélem. Makané raga sai ngraosang. Yan iraga ramah kén alam, alam ramah kén iraga. Yan raga ekstrem kén alam, alam pun ekstrem kén iraga. Nak mula aja monto kan. Makanya alam jangan ditaklukkan, alam jangan ditundukkan, tapi alam ajaklah bersahabat tuh. Sebab alam itu déwa ya, buta ya, manusia ya, itulah alam. Tanah pawakan buta, tanah pawakan manusia, tanah pawakan déwa. Tanah pawakan déwa olah tanahné pemula entik-entikan, entik-entikan subur mabuah, iraga ibup dari entik-entikan uli tanah tuh. Tanah pawakan déwa. Tapi tanah pawakan buta, sakit tanah bor ya, bor, bor, bor. Biur lumpur Lapindo. Buin tanggul dini, tanggul ditu, bola beton api sing idang. Kalau alam sudah bicara, yéh, masih gitu, yéh pawakan déwa, yéh pawakan buta, yéh pawakan déwa, manusia tak bisa hidup tanpa air sebab 3/4 tubuh manusia adalah air, dunia pun 3/4 adalah air. Tapi yéh pawakan buta, yén ngéngkén unduk yéh ajak biur. Nyaman raga di Aceh kudang jelema udah tuh. Sing itung beneh, sing itung pelih. Ya aud. Syukur raga dini tondén. Sebab nak tuan raga duweg, limalu baduweg konsep Pulau Bali uli kauh ngantek angin sisi kelod pacak kén pura. Uli kauh Pura Pulaki rambut siwi ngangin-ngangin Tanah Lot, Pantai Seseh, Batu Bolong, Mas Ceti, Uluwatu. Ngangin-nganginan terus ada Gua Lawah, Andakasa, Sila Yukti, jak pura. Makeber pura, umpama pét pradé ada tsunami, Ida Betara malun séda. Ida malinggih sin pasir raga di tengah, grok-grok, demen raga kena, Ida sing malun beduh. Makanya langkah yang paling tepat napi pasrahkan diri ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sebab Ida maraga Sang Hyang Sangkan paraning dumadi, sumber segala yang ada, dan kembali kepada beliau. Tan arta, tan kama, pidunia, tan yasa di gumi, kasugihan sing langgeng. Apin liu panak tamiang kasugihan men panak sing bisa ngolah, telas buka silapan. Filsafat Cina, kekayaan hanya tiga turunan. Iraga ngidang meli tanah, panak bin meli tanah, cucu bin meli tanah, buyut jak ngadep gén buka terus gitu. Suud meli apa lén ngadep. Makanya raga sai ngraosang. Asal bunga pemula jumah pasti kekupu keteka. Asal bangké sukep jumah buyung keteka. Asal rukun di rumah tangga ajak ipah misan minon, rejeki keteka. Asal megarangin merebat terus mesetset megarangan warisan pengacara keteka gitu. Ya monto-monto kan mula alih-alih ruwet-ruwet berpikir. Sugih laku nak bekal anu angon dini kan kalau orang mayo, mayo tuh palsu, gumi palsu. Semua itu sing langgeng. Udah aja anu angké raga sing langgeng suatu saat nak tagih nas. Makejang sing langgeng. Tuh. Apa yang liung lah sugih tuh. Pak Harto apa sing bawa mati? Man doa kan. Yang karangan bunga tuh. Pin raga mati dan yang ukuran yang ling, dia orang semua sebagai itu kali biar manu permitraan tuh. Ada sendaya kan. Boleh monto kan yang mulai hidup tuh. Makanya raga kan apa ya lah hidup, hidup ni mula yasa kerti itu ni penting. Tapa, nawang tapa, tapa tu pengendalian diri, agama tu tetuak ni pengendalian diri. Yang suba bisa mengendalikan diri tu bawa tetuak agama. Pengendalian diri ni penting. Makan liu raga nepukan. Ada nak ngulah umah, maprada, mabelbel, masetil Bali, makarti, malanté marmer, kalau raga macelep kema, cara macelep ke semua sana. Sumpah apa? Baru tetek-tetek ning lan umah ngat maset-set gén manggarangan waris jak ipah misan minon. Jak matuan merebat gén gedung, jak mantu sing benah-benah. Ada lantas nang lah umah kubur yot merap ambengan tu. Tanah, lantai tanah tu. Maro macelep kema jak tenang, sejuk. Maro tetek-tetek lantas ning lah umah apa kerubuk lantas hidup ditu. Paras-paros sarpanaya, dari pikiran yang bersih makan muncul aura-aura positif. Aura-aura positif ne mempengaruhi rumah. Do caru ne umah yang suba raga rahayu jumah, jek luung umah. Apin Resi Gana labul gentuh umah, ya suud macaru ya maset-set buin. Padahal kakek nol tu. Hidup ini ngalih kening kan? Ngalih kening kan? Ning. Ngalih ketenangan nang ning. Makanya raga bakti ke pura. Menek bunga dua ubun-ubun. Memunyi Kleneng jero mangku, ning, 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 ning. Ngalih ning. Yuk ngalih ning, yuk ngalih ning, ngalih ning, ngalih ning, ngalih ning, ngalih ning, ajak ngalih ning. Sing ada kleneng jero mangku, nong, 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 sing ada. Asal ada kleneng munyi nong, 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 jeg tagih kleneng to sabat nas né. Kleneng ngalih wisia to. Pasti ning, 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 oh, ngalih ning. Maka keningan, dekeningan. Oh. Makanya raga merayakan hari Nyepi. Ngalih kening to, ning itu pendi ning, ning, di nol ning, raga ning. Lén ada nyama braya di Nyepi mat set-set malik. Tuh, to madané tetuek né sing laksanang to. Demen-demen ati to, raga kan magama kan sing demen-demen ati to. Aduh, kéweh wajah Mélem lén. Mula ja monto kan, monto suba melah guminé. Biin bakal nagih nyerih déwa, taruh di kudiang awak to. To monto sakti kija lakon mengkeb. To jani kudiang awak jani to. Aduh, mih, paip datu sang pragala datu datu. Dalem tiang, kadiang apa mangkin sira tuan to? Sakti temen di kandang manusa. Aduh. Makeber di langit da Gatotkaca, makeber beten-beten Bima batang kotot to. Kija lakon melaib. Paning samudra, nah, ka pasih lakon rameng ledi. Nah, macelep di pasih manyilam. Kuja ka ngalih, I Ratu makeber bisa, ten tanah bisa, nyilem bisa, jeg nyilam kuja ngalih. Yuk, yuk, ngiring. Waduh, pasang dapit bapa. Rasa teras manah I Resi Gatotkaca. Sing ujang ngeling. Kanang dusta manjing ramaning kunang jiladi. Musuh menjadi di pasih musuh. Yuk, yuk. Ci sing bisa nyilam. Yuk, yuk. Da sebat. Yuk, yuk. Ah, da sebat. Da sebat. Cai ngelah nyama di pasihé. Madan Windu Segara panak aku, eh. Yo kalau SMS ya aku. Kayang sanak. Wow. Windu Segara merangké, bapanmu iki. Wah, dan hormat. Sira Windu Segara. Wah. Waduh, pasang tabik bapa kadiang apa lauk-lauk. Ngajap-ngajap kang nanak iki. Menawi ada kunang saja karya. Oh, kéné né, Windu. Bedik aku ngomong iki, né nyaman ki, Gatotkaca. Panak aku, eh. Bakti kén Widi, bakti kén Déwa, jiwa dana angkih nang ngon tatak bakti. Kala ngamatiang musuh swarga, kala pragala ada to. Né musuh melaib ka pasih, eh. Ci lah tugas, eh. Kanang dipu. Wow, wah, yén tuhu samangkana tadah likalaning bayu atur dian mata pati. Natan wihan hasin semakon sirang bapa mamué. Hah, to mara panak aku to nya jantan-jantan. Sing kéto to panak Rejuna bencong-bencong nya. Rejuna to lah panak aku, eh. Sangapa kita pepareng awi wara-wara? Woi! Kala pragala kala ganta kéwala wakakan taling atu makarua. Aku iki tansah ngaran Windu Segara Sutan Bima Sena. Wipraya pet padendu. Wah, bobab kamu. Melah Sang Bima masang ranyu. Makeber langité, Gatotkaca, makeber. Melaib ka pasih, Windu Segara, koné adané to. Harus playboy masih Sang Bima to. Melah madué oka to. Harus kudiang awak to. Klan raga jeg bepang kuda ngorin Mélem do pesan kéto nang. Aduh. Wes. Iye, Nyoman. Oke. Tadi mara ngenah. Mara pesu sih mara ngenah. Mangkin nepun pengumum di banjaré. Nepun sih nepun, tapi mahap maca sing bisa. Pék éwah. Jang éwah. Inonyo rakyat blog-blog Jerman uwug gumi. Jang uwug. Blog rakyaté. Aduh, nuk rakyat blog nguugan gumi. Sing nguugan gumi ngurus nawak sing bisa nak blog. Jang itu. Mau ci nolih TV-TV tu, né korupsi miliar-miliar tu, ada nang kocong tu. Ada nang blog-blog tu. Oh, nyora duag-duag tu. Duag na bangun blog-blog timpal. Timpal blog, blog-blog, bukan timpal blog. Yang dadi pemimpin, mimpin rakyat blog paling ada. Tong nuk. Nah, memunyi pemimpin ini dodane ngiring ajahan mangkin nggih, masaut pa rakyat. Nggih, Pak. Itu ya udah blog. Lawan mangkin nggih. Nah, Pak, on nggih kan nah kan. Mau mimpin rakyat duag. Idane ngiring mangkin ngajanan, masaut rakyat. Nggih. Apa olih ngajanan? Apa lo itu? Apa man? Ngelon nggih ngone. Apa beda kelon jak kajoe? Oh, lawah nama cokra. Oh, yan blog polos, blog kaku, Nas. Yan bo misi kaku, ono jelek. Blog kaku jelek, duag kaku bin jelekan. Nah, jani mesiat guminya ngrenang. Nya ngrenang. Sang kalau prokotono ngrenang, kalau prokolo ngrenang, pati-pati ngrenang, delem pro ngrenang, ci bareng. Wah, ngujang, cang. Kiwa bareng itu. Man, Man, terus terang, Man. Dol, Man, setelah sampai, Man, cang bareng itu, Man. Kocak sene pun unduk, Man. Sing sangat enci belongan ken waro. Duh, itu. Ci bareng itu, sing pun unduk kan iki. Sing jangan itu. Lagi kan lek-lek itu. Pang jelek-jelek mesum nah. Maro jelek hasil cing lingkung orang sing bareng. Ganjil wong hasilnya. Ci besi malu menean limo cang renang. Gitu beci. Jelema-jelema model-model cara China dasar sapu waras nya. Wah. Raga dong jejeh sang itu dengki nas malun gitu. Bocah engkau nyangat dengki, yang dia dengki, raga dengki, kengkang nawa gitu. Selamat diri raga, jang yo lawan. Wis. Gering tuh saya tuh heran kan sing terus sing ngeruat. Tem sing ngeruat. Bin man munyi jelek-jelek, len otak mula stres dan jumah. Apa masalahnya? Bon 6 bulan pusing lagai nih, honor gini. Penganggur 6 bulan nih. Nganggur? Ah, malah sing ngeginan. Biasanya sih ujang biasanya ke setonen nganggur nih. Nyopir. Nyopir bis. Aing lenang. Nyopir lenang maksud itu. Enggak aja diwang di lenang oleh motor lewat. Ikan cinawangan dek anu. Apa nawangan? Anu apa dan tu? Liu cinawang koneksi-koneksi tengah tulung jap aling jap gain panglah gen. Ci, apa taman ci? Masuk sing. Wah. Sukengkeng oleh gaé sing masuk. Apa sing ngidang oleh gaé depan hari sing makan. Kok bain, kerikil bain. Jadi buat sing masuk, gaé sing masuk nah, Bang. Oh, ada, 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 ada. Tenang, tenang, tenang. Pegawai negeri besing, besing ngidang, besing lah jasa, ci besing ngidang bau. Jadi kena nah, wiraswasta. Podo. Anu tukang pijit. Tukang pijit. Apa pijit alternatif artinya tukang jadi itu hal ini itu berjamuran tuh pijit-pijit itu. Pijit refleksi itu. Mungkin carane. Saya orang ci, ya, ada nama pijit tuh yang sakit dhuwur tuh di kaki alih tuh, itu telak cik penyakit tuh. Oh, di Jogja cik itu telak gitu. Betul, itu berjalan pijit refleksi dan tuh. Aman sing tukang pijit, tukang parkirnya. Ah, lu wong tukang pijit, Bang. Ini kata Bang Manyelak titik. Wah. Di lemah jorok nih. Ujang jorok ci, terus alih titik-titik nih, tepuk-tepuk itu celak itu. Itu rasane aluh ento. Tuh, kewah tuh, kewah, gering kewah tuh, jadi. Ujang kewah. Jadi, ada aja pembedik enti berpikir, nasi belengar, bin berpikir keras, mapelut lengar. Merbat we, soal aja kuran ngidang, sing, len bos sing menggai, len bat-bat, len kuran nih. Apa masalahnya? Kene, tas jani sarok lion kan tumpak. Punya orang kasih. Asal tadi saro mesti kelion, gering tuh tumpak dan tuh. Tuh bahkan odalan di pura. Dari pura. Kan ngaya turun ke pura tuh, ring do Betara. Oh. Nampak siap. Siap apa? Siap beledar. Pompa peto, siap, boiler. Coba buléder. Bué. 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 Ler. Buléder. Ah. Buéler. Buléder. Buéler. Buléder. Buéler. Buléder. Buéler. Buléder. Buléder. Buéler. Oh, nya. Nya tuh. Nya, nampa siap boiler. Coba buléder. Wah. Boiler. Coba buléder. Bungkung ci. Boiler. Buléder. Boiler. Buléder. Boiler. Buléder. Buléder. Boiler. Nya. Nya tuh. Nya. Nya. Nampa siap boiler. Coba ler. Ah. Ler. Coba semangat badinga di pohon kiok-kiok. Pohon. Siap, cicing kiok-kiok. Sing, maksud saya tuh mawin ya kiok-kiok apa ngrenang? Tampakin kurené. Kiok-kiok ya. Kok tampah bubutné, sudubutné basangné. Siapa ya? Oh, jana surmut paoné. Betul. Pangangé. Bong panggang di mut paoné dundun wa beli. Cipulas dong. Oh. Beli, yang kang ngayah ke pura beli, beli siapa mau panggang dur mut paon nyen lebang nyen nangkit nyen nah. Apik ndik nekap nyen pangando amakin miong pisago, miong rago, bocah ketekap nyen nawang miong pisago nyen ngamah. Nah, kagak dia ngambil pulas setengah mateng. Pulas apa setengah mateng? Pak semang kan biasa kata pulas setengah, entan tengah tu. Setengah mateng tu. Pokoknya bersiap kalau turun sore nyen gitu ya. Yang jam 12 tengah ingin baru mau pamit yang di pura nyen. Nah, bakal yang. Bener gitu. Kedus banyang luh di pohon. Kan. Cing ke pohon. Bok anu masih tengah mateng nu. Oh gitu. Oh, nang luh bo ni kiden. Lebang. Bang. Yang dan pane tetah ke dalam pada ungkit ke miong nyen. Mah, apa atur nyenan nyen. Cing gitu. Oh, boleh gitu ben pulas. Pulas gena nyenan dia. Mau menggadang terus. Celubak. Boleh gitu. Jam 12 seko kurane. Beli, bangkin mesti beli. Balo, pakai jang bil pulas. Bape nekapen lo, balo, tenangan lo, aman, santai lo, pakai jang. Tiga jang beli ten pane lo, apik lo, pakai jang. Tu bener lek kurane. Yang lek. Adi ten pane, jang besi apa miang rago dunia itu ketekapen ten pane gitu ya. Besiap dijo. Ten pane. Nyo. Ten pane udah sejai. Dong sing bersahabat dengan rukun besiap jam miang eh. Ama. Ama ini nah. Engke, Ji. Bang dong merbat jakuran yang icing jaga paon asa dengan aden buka pane. Tepuk tepuk bom yo pas kabataan. Memungi sing idang yo. Oh, yang tulang lelek lek. Ama. Ama, eh. Tuh apa aturan ke pura? Terpaksa miong aturan ke pura nas neng. Miong. Ida Betara kan ngerti dengan basang miong mesti siap. Masa Ida Betara bakal ajain, min. Miong. Miong. Pagain kisau ada antas pesek jang di kesok kasih ka kaput nasi antap sebang ke pura. Masih saro nak nawang po. Miong. Miong. Jang di melun pelinggih. Sampai ngaturun wameh di ratu ratu atur anu apal nyuselan sangkit sampir belindung besiap. Menci. Bimiong. Begitu pekiling ni kan jero mangku. Jero mangku pekilingan. Oh. Inggih Ida Dane sareng sami. Duaning sampun puput tiang mapakelingan atur Ida Dane sareng sami, mangkin ngiring nah baktinin Ida Dane sareng sami. Pinih riin, asap-asap nunggun tangane. Mangkin sembah puyung, ngening pikayun, inggih jurus munggah. Om Atma Satwatma Sudamem Ya Namo Swaha. Inggih turun. Adi enggal ngening pikayun. Setok mantra mula monto iya alen ben. Lewat ning lewat sing. Setok mula monto. Mangkin munggah sekar pangacap ring Betara Surya, nunas upasaksi inggih durus munggah. Om Aditya Siwa Param Jyoti Rakta Teja Namo Suti Sweta Pangkaja Madhyasti Bhaskara Ya Namo Namah Om Rang Ring Sa Prama Siwa Diti Namo Swaha inggih turun. Dadi japal jero mangku wang urun. Ya suwun ke Surya. Oh. Layah jeneng basang mio désa kasih, eh. Kan semangat madah kisah itu. Kan. Ungkit kan yo. Yo, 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 yo. Ada belenan. Operasi di malu yo. Mencingkan. Makakatan wae. Aduh, jangan jauh usah konsentrasin bak mabakti nak nih. Uyak miong nih. Apa terima hati, eh. Usah konsentrasi nak. Apa usah sedang klik ketab indo dane bani sing mamunyi. Nak kokohan, macet kokohan ya, oi. Ngil, nang ngil. Aduh, nak banyak ngomongnya, orang sedang ketapan ngil. Adi nengil. Di samping wah ada nak tua ngajak panak bajang tutur panak yo. Kan yo. Luh, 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 apik ndik mabakti Luh, anteban Luh, anteban Luh, nah, apikan Luh, kusukan, kusukan Luh. Né ancangan Betara maraga méon ngedal né ancangan Betara né. Wah! To bawa mantem tanah di pura. Dia to nas bedag méoné suud lek-lek bé siap jani adi ancangan Betara jani. Eh, ngaget ya raga milah mabakti. Ngat sing kanggo agen déwa, eh. Né badana blog nah banjar didian ci nampan kéné badadéné kéné hasilné po ci nawang ci po. Ru, makan ci jani ci wawas ci harus luas, arah wawas ci harus luas, pemikir ci harus intelek. Dan yang penting dalam hidup itu adalah kesadaran hidup. Coba ci ngerti tentu. Po ci nawang ci kéné, po ci nawang apa kéné né. Makan ci harus terbuka lah wawasan ci né hidup. Oh, hidup jani itu makin kéweh, kebutuhan semakin kompleks. Yén butuh hidup kompleks. Atau ngeliung-liung kebutuhan hidup, keperluan hidup, mereka ngeliung-liung itu. Makanya ci wawas ci to, ati to, nak kata waktu mana, né malu deh jani, né kata kau. Né malu angon gambaran né jani, né jani awal yang akan datang, kita maksud ci to, to. Gitu yang jani wong gumi yang bidan gumi wong kita mikin panak ayin, mali melah nyaga gumi jani, gumi melah kita mikin panak gitu cara antu. Makan gumi ini bukan untuk diri sendiri, tapi untuk seluruh kehidupan. Maka jagalah kelangsungan hidup iraga jak makejang. Paras-paros sarpanaya gitu pengertian iraga hidup seperti nawang. Oké, itu hulu, mimi, hulu, hulu, mimi, hulu, mimi, hulu, sang program, hulu, makan, makan, makan. Ya. Nanak Sang Gatotkaca kalaganto alungguh. Ayu kalaganto wirusa. Ing ulun nara puané ngaran Sang Sukétu Tosindiaksa. Mapan nguni singsal kanang lampah. Angoda Resi Agastya nangun yas kunang yadnya. Iya matemahan ulun kapastu matemahan kanang raksasa. Mapan kita sampun ngruat malapetakaning ulun. Ing ulun tansah bipraya pamantukaning kunang swarga. Tuh. Pirengan Ratu cening, cening Sang Gatotkaca. Tiang sing ada lén madan Sang Sukétu Tosindiaksa. Wiréh pelih tiang ané malu ngulgul Ida Resi Agastya nangun yadnya. Nak sing dadi koning ngulgul nak mayadnya. Tumawin Ida Kroda tiang kapastu matemahan raksasa. Yan sing I Déwa ning ngruat tiang tan sida, wiréh I Déwa mula patemon raksasa kalawaning manusa, wiréh suba telah pakéweh tiang idup, telah suba hukuman tiang idup di mercapada, tiang bakal buin mawali buin ka swarga. Mangkana, mangkana nanak, inggih sapunika, sapunika. Wah, lumaris, lumaris. Mamuit, mamuit ulun. Om sembahing nada ing alat. Duaning sampun puput tugas Ratu, né mangkin ngiring Ratu mantuk ka Indraprasta, duaning paman Ratu Sang Yudistira, pilih kén rakyat sami madeg nata, ngiring Ratu sareng yasanin, mangda sida gumanti sejahtera jagat duéné, murah sandang, murah pangan, murah papan, dirgahayu, dirgayusa nirwighnamastu. Inggih kangyang jrauh riki bénjang pungkur wawan titiang, kirang langkung nunas geng rena sinampura titiang lungsur mapamit ngiring-ngiring dalu.